los rincones donde nuestro amor se escondía. Éramos dos almas que se amaban a escondidas, encontrándonos en rincones ocultos que solo nosotros conocíamos, un banco olvidado en el parque, un café a las afueras, una playa sin nombre. Con el tiempo, esos lugares dejaron de ser refugio y se convirtieron en testigos silenciosos de un amor que, aunque prohibido, jamás dejó de arder en mi memoria. Me culpó por su muerte. Y, en ese instante, mi mundo se desmoronó, llevándose consigo cada recuerdo de luz, cada promesa, cada susurro de futuro. Había días en que la oscuridad era tan densa, tan asfixiante, que sentía que no podría respirar, que el aire mismo me negaba la existencia. Fue el día que lo perdí todo, que la tierra bajo mis pies se abrió y me engulló en un abismo de dolor, el día en que encontré la única cosa que realmente importaba, la cruda y brutal verdad de mi propia resistencia. Toqué fondo el día en que la culpa se materializó en su mirada, en sus palabras heladas, y se instaló en cada fibra de mi ser, corroéndome desde adentro hasta dejarme vacío, hueco, como un eco de lo que alguna vez fui. Mi vida, antes de ese día, era un tapiz de colores vibrantes, cada hilo tejido con la inocencia de un amor prohibido, pero puro. Recuerdo las risas ahogadas en el asiento trasero de su coche, el olor a sal y a su piel en aquella playa sin nombre al anochecer, la forma en que sus ojos buscaban los míos, prometiendo un futuro que jamás llegaría. Éramos jóvenes, imprudentes, y cada encuentro clandestino era un acto de rebeldía, una celebración de un vínculo que desafiaba las expectativas del mundo. Planeábamos escapadas, soñábamos con un hogar lejos de las sombras, con una vida donde nuestros rincones no fueran secretos, sino la base de nuestro propio universo. Hablábamos de los niños que tendríamos, de las aventuras que viviríamos, de cómo nuestro amor, a pesar de los obstáculos, era inquebrantable, una fuerza imparable. Pero la vida, implacable en su crueldad, tenía otros planes. Su familia, su compromiso, las promesas hechas antes de mí, todo se cernía sobre nosotros como una tormenta inminente que ignorábamos en nuestra burbuja de amor. Él era el faro de mi existencia, la razón de mi sonrisa, el cómplice de mis sueños más audaces. Creía ciegamente en nuestro para siempre, en la magia que nos unía, en que, de alguna manera, encontraríamos el camino. Cada despedida era un pequeño duelo, una promesa de un reencuentro que alimentaba mi alma hasta la siguiente vez. La última vez que nos vimos en nuestro banco olvidado, la luz del sol se filtraba entre las hojas de los árboles, pintando patrones danzantes en su rostro. Me tomó la mano, sus pulgares acariciando mi piel, y me prometió que todo estaría bien, que encontraría la forma. Yo, ingenua y enamorada, le creí, aferrándome a esa esperanza como a un salvavidas en un mar embravecido. La noticia llegó como un rayo en un cielo despejado. Un accidente. Un instante. Un futuro borrado. No recuerdo los detalles, solo la sensación de que el oxígeno abandonaba mis pulmones, de que el suelo se desvanecía bajo mis pies. El impacto fue brutal, un golpe que me dejó sorda, muda, paralizada. La imagen de él, riendo, sus ojos llenos de vida, se superponía con la crueldad de la realidad. Y luego, su voz. Su voz, llena de una rabia gélida, culpándome, apuntando a mi existencia como la causa de su partida. Por tu culpa, dijo. Tú eres la razón. Esas palabras se clavaron en mi corazón como dagas envenenadas, cada una perforando una capa de mi alma, dejándome expuesta, sangrando, al borde del abismo. No había consuelo, solo el eco de su acusación resonando en el vacío de mi mente. Me retiré del mundo, buscando refugio en la oscuridad de mi apartamento, en el silencio ensordecedor de mi propia miseria. Las persianas bajadas, la luz apagada, solo yo y mi dolor como únicos compañeros. Cada rincón de mi hogar se convirtió en una prisión, cada objeto en un recordatorio de lo que había perdido. El teléfono dejó de sonar, los mensajes quedaron sin respuesta. Las pocas personas que intentaron acercarse, se encontraron con un muro impenetrable de angustia. No comía, no dormía, solo existía, atrapada en un ciclo interminable de culpa y desesperación. Las lágrimas se convirtieron en mis únicas amigas, fluyendo sin cesar, lavando mi rostro pero sin limpiar la mancha de su acusación. Pensaba en los rincones que compartimos, y ahora, en lugar de evocar ternura, me provocaban una punzada de dolor insoportable, una tortura silenciosa.
el banco en el parque, el café, la playa. Eran ahora tumbas de un amor enterrado, monumentos a una felicidad que nunca más podría alcanzar. Me sentía tan pequeña, tan insignificante, tan rota. La vida me había despojado de todo, me había dejado desnuda ante la tormenta, y yo, en mi debilidad, no encontraba la fuerza para levantarme. Cada día era una batalla perdida, cada noche una pesadilla sin fin. Creí que nunca saldría de ese hoyo oscuro, que mi destino era languidecer en la sombra de una culpa que no me pertenecía, pero que se había adueñado de mi esencia. Fue entonces, en el punto más bajo, cuando mi cuerpo y mi espíritu estaban al límite, que una voz interior, casi un susurro, se alzó desde lo más profundo de mi ser. No fue un gran evento, ni un milagro, sino una pequeña chispa de rebeldía, una negación a seguir siendo la víctima de una historia escrita por otros. Recordé un fragmento de una conversación antigua, una amiga que me había dicho, el perdón no es para quien te hirió, es para ti. Para liberarte. Esa idea, tan simple y a la vez tan poderosa, se aferró a mi mente, sembrando una semilla de posibilidad. Empecé a buscar esa liberación, a entender que, aunque el dolor era real, mi identidad no podía definirse por la tragedia de otro. Era un camino arduo, lleno de recaídas y momentos de desesperación, pero cada pequeño paso, cada minúscula victoria sobre la oscuridad, me impulsaba a seguir. Comencé con pequeñas cosas: abrir las persianas, permitir que la luz del sol entrara de nuevo, salir a caminar por el parque, evitando, por supuesto, nuestro banco. Poco a poco, volví a conectar con amigos, a escuchar música, a leer. Me aferré a la idea de que mi felicidad no dependía de la aprobación o la absolución de nadie más que de mí misma. Aprendí a perdonarme, a entender que el amor, incluso el prohibido, no era una culpa. Era una fuerza, una lección, una parte de mi historia que me había moldeado. Cada lágrima derramada se convirtió en un acto de purificación, cada cicatriz en un testimonio de mi supervivencia. No se trataba de olvidar, sino de integrar, de convertir el dolor en sabiduría, la pérdida en propósito. La transformación no fue lineal, hubo días en que el abismo parecía abrirse de nuevo, pero mi voluntad, mi creciente fortaleza, me impedían caer de nuevo en su oscuridad. Me inscribí en un curso de fotografía, capturando la belleza que había dejado de ver, redescubriendo el mundo a través de un lente, encontrando luz en las sombras. Mi arte se convirtió en mi voz, mi manera de procesar, de expresar, de sanar. Y un día, años después, la vida me sorprendió de nuevo. Había una exposición de mis fotografías, una colección que llamé Ecos de un amor prohibido, dedicada a los rincones, a los lugares que habían sido testigos silenciosos de mi historia. Y allí, entre la multitud, la vi. Su mirada, ya no llena de rabia, sino de una profunda tristeza, de arrepentimiento. Se acercó a mí, sus ojos encontrando los míos, y en ese instante, en ese rincón de una galería de arte, bajo la luz suave de los focos, no hubo palabras. Solo un abrazo. Un abrazo que no pedía perdón, ni lo otorgaba explícitamente, sino que era un reconocimiento mutuo del dolor compartido, una silenciosa tregua, un entendimiento de que el tiempo había sanado heridas y había revelado verdades. En ese abrazo, sentí la liberación definitiva, el cierre de un ciclo, la paz que tanto había buscado. Fue el momento en que mi redención se completó, no por lo que ella dijera o hiciera, sino porque yo había llegado a un lugar donde mi corazón estaba en paz, donde la culpa ya no tenía cabida. Mi historia es la de una herida profunda que se convirtió en la fuente de mi mayor fortaleza. Los rincones donde nuestro amor se escondía ya no son lugares de dolor, sino de memoria, de crecimiento, de la inquebrantable resiliencia del espíritu humano. Mi vida es un testimonio de que incluso de las cenizas más oscuras, puede surgir la luz más brillante. Tú también puedes encontrar esa luz. Si alguna vez te sientes atrapado en la sombra de la culpa, del dolor, de la pérdida, recuerda que tu historia no ha terminado. Eres el autor de tu propio destino, el arquitecto de tu propia paz. Busca esa chispa de esperanza, aferrarte a ella, y permítete sanar. Permítete florecer. Permítete recordar que el amor, en todas sus formas, es una fuerza que transforma, incluso cuando duele. Y que la verdadera redención no es un destino, sino un viaje, un camino que te lleva de regreso a ti mismo.
Un camino que, al final, te libera.